tänane evangeeliumi on niivõrd, ta on kui Pärnu oludest, nagu vend Meelis alguses ütles, niivõrd aktuaalne või kudagi erutav, et ma iga päev, kui ma jalgrattaga sõidan siit seda jõeäärset teed mõõda, et ma lihtsalt vahel jään, lihtsalt pean jalgratta kinni ja vaatan, kui ta kerib. See mõbeleb see ots, see Läti ots ja vaatan, kas tuleb nüüd suur kala või väike kala. Ja lõpuks tuleb välja vaata, kui nad põhjakatega püüavad, siis tuleb lihtsalt üks sodi unik vahest suure pingutuse peale. Aga kuuleme, kuidas see asi juhtus siis jüngritega. Ja see on Johannes evangeeliumi 21. peatükk, esimesed 19. salmi. Pärast seda ilmus Jeesus jüngritele veel Tiberise järve ääres. Aga ta ilmus nõnda Siimon Peetrus ja Toomas, keda nimetakse kaksikuks. Pange tähele, Toomas. Möödunud pühapäeval ta tuli esimest korda alles koguduse keskele. Ta oli nii kahtleva. Nüüd ta on juba seltsis, nüüd ta on poistega kalal. Nii. Toomas, keda nimetakse kaksikuks, ja Naatanel, kes oli Galilea kaanast, ja Sebeduse pojad ja veel kaks tema jüngritest olid seal koos. Siimon Peetrus ütles neile, ma lähen kalale. Nad ütlesid talle, me tuleme sinuga kaasa. Nad läksid välja ja astusid paati, ent sellel ööl ei püüdnud nad midagi. Aga koidu ajal seisis Jeesus kaldal, ent jüngrid ei teadnud, et see on Jeesus. Jeesus ütles siis neile, lapsed, on teil midagi leivakõrvaseks? Nad vastasid talle, ei ole. Aga tema ütles neile, eike nood paremale poole paati, siis te leiate. Nad eitsidki ja ei jaksanud seda enam tõmmata kalade hulga tõttu. Nüüd ütles jünger, keda Jeesus armastas Peetrusele, see on Issand. Siimon Peetrus kuulnud, et see on Issand, võttis kuue ümber, sest ta oli alast ja hüppas järve, aga teised jüngrid tulid paadiga. Nad ei olnud ju kaldest kaugemal kui umbes 200 küünart ja vedasid noota kaladega. Kui nad nüüd tulid mäele, nägid nad valmis lõket ja selle peal kala ning leiba. Jeesus ütles neile, tooge neid kalu, mida te praegu püüdsite. Siimon Peetrus läks üles ja tõmbas mäele nooda, täis suuri kalu, arvult 153. Ja nood ei rebenenud, kuigi neil oli nii palju. Jeesus ütles neile, tulge sööma. Ükski jüngritest ei julgenud temalt küsida, kes sa oled, sest nad teadsid, et on Issand. Jeesus tuli ja võttis leiva ja andis neile ja samuti kala. See oli Jeesusel juba kolmas kord jüngritele ilmuda pärast surmist üles tõusmist. Kui nad nüüd olid einet võtnud, ütles Jeesus Siimon Peetrusele, Siimon Johannese poeg, kas sa armastad mind rohkem kui need? Peetrus ütles talle, jah, Issand, sina tead, et sa oled mulle armas. Jeesus ütles talle, sööda mu tallesid. Tema ütles talle veel teist korda, Siimon Johannese poeg, kas sa armastad mind? Ta vastas talle, jah, Issand, sina tead, et sa oled mulle armas. Jeesus ütles talle, hoia mu lambaid kui karjane. Tema ütles talle kolmandat korda, Siimon Johannese poeg, kas ma olen sulle armas? Peetrus jäi kurvaks, et Jeesus küsis temalt kolmandat korda, kas ma olen sulle armas? Ja ta ütles temale, Issand, sina tead kõik, sina tead, et sa oled mul armas. Jeesus ütles talle, sööda mu lambaid. Tõesti, tõesti, ma ütlen sulle, kui sa olid noor, vöötasid sa end ise ning läksid, kuhu sa tahtsid. Aga kui sa vanaks saad, siis sa sirutad oma käed välja ja keegi teine vöötab sind ning viib sind, kuhu sa ei taha. Aga seda ta ütles vihjates, missuguse surmaga Peetrus pidi Jumalat austama. Aga kui Jeesus seda oli öelnud, ütles ta talle, järgne mulle. Aamen. Selles Johannese evangeeliumi viimases peatükis on tegelikult, võiks ütelda, kogu kiriku ajalugu omamoodi kokku võetud ja ka meie elu.
Aga tuleme ülestõusmise hommikusse ja üldse selle küsimuse juurde, kuidas meie ja kuidas need jüngrid ja kuidas meie kaasaegses elus ülestõusnuga oleme kohtunud või kohtume. Et alguses olid ju naised, aud oli tühi. Ei ole suuri usutunnistused, see ülestõusmisest on lihtsalt naiste konstanteering, et on tühi, midagi on juhtunud, need lähevad Peetrus ja Johannese juurde, siis on see, mäletate, jooksid võidu auale. Johannes on kiirem, aga Peetrus on otsustavam, on kõik iseloomu jooned. Juhil on vaja seda otsustavust. Ja siis hakkavad need ilmumised, aga vaadake siin, selles loos oli ju hämmastav see, et on öeldud, et kolmat korda ülestõusnu ilmub jüngritele ühele gruppile. Ja ikka nad ei tunne ära. Iga kord ta ilmub ja siis natukse aja pärast tead, siis tunnevad. Ja võiks ütelda, et see on ka nagu meie probleem, et uslikena. Et kui me mäletame seda, me tulime, kuidas keegi kogudusse tuli, kuidas keegi issanda juurde tuli. Et kes tuli äratuskoosolekul, me vanematel aegadel mäletame, et olid tugevad äratuskoosolekud ja Jumala vaim puudutas otse jutluse peale ja tulime eespalvele. Ja oli nagu kuidagi suur kohtumine ülestõusnud issandega. Et täna on rohkem neid, kes läbi alfakursuse tulevad ja oma otsuse teevad sellel väljasõidupäeval, kus pühast vaimust räägitakse, ka palvetatakse ja ilm ristimiskoolis või kuidas iial. Jumal oma pojas on meile ennast ilmutanud. Aga aeg läheb mööda, kuigi oli öeldud, ülestõusnud oli ütlenud, et minge nüüd kogunega Galileas seal, kus te pärit olete, et ma tahan seal ka teie kohtuda. No nad lähevadki ja hakkavad ootama, aga siis on niisugune tore mõte, mis Peetrusel tuleb, et aga no mis kui kaua sa ikka ootad? No kui kaua sa ikka ootad või kui kaua sa ikka seal koguduses käid? Aga lähme kalale. Tohutu projekt, mehed, lähme kalale. Mis te arvate, ülejärgmine pöha, kus ma olen tagasi, mina tulen kohe, lähme kalale. Jätame nüüd Jumala teenistus ära. Et oleme kõik krivis siin. Mõttemiline tunnistus, Imaanuli kogudus püüab kala. Kõik kalamehed imestavad, et tuluks läheb, kes... Me võtame nende head kohad ära. Igal kalameel on oma koht, ma vaatan. Ma juba mõtlesin, et kui ma pensionile jään, et missuse koha peale ma ennast riihin, aga samal ajal krippeldame, et äkki ma võtan mõne teise mehe koha ära. No võt, ja see ei ole üks võimalus, et lähed hommikul varem, siis ta ei saa sinna tulla. No aga nemad on oma kodujärve peal ju oma posid. Ja Peetrusest lähme kalale. Ja teised loomulikult ütlevad, et me tuleme ka kaasa. Me on kogu aeg küsin Meelise käest, et kas sa kalal käid? Jaa, Meelis käib kalal. Kalakallet saanud. Eks kiisa said? No, et veel ei lähe. Aga kui sa suure saad, siis ma juba tulen ka ehkä. Aga pole aega. Aga nemad ütlevad, lähme kalale. Ja muidugi see on nagu pilt elust endast. Ega see ei ole ainult kalapüüks. See on teinekord ka meie... töö, meie karjäär, meie edukus, et kas see õnnestub või ei õnnestu. Et kui ma seal lõpuklassis praegu õpetan, siis see pilt on see, et noored inimesed, nad kõik on stardivalmis, et oma elu suur noot välja visata ja see välja tõmmata ja saada see tipp. See eriti on veel lõpuaktusel, kui nad istuvad seal püüne peale. Kõik ilusamad kleidid on seljas ja mis nii kui kõik on õie vahtus. Ja, aga see on ka need mõned päevad, see on uus mure kohe. Kas mul õnnestub sisse saada ülikooli? Kas mul õnnestub karjäär?
Ja peab ütlema, et mitte kõigil ei õnnestu, vaid need võrgud vahel on päris tühjad. Et kui sa mõtled oma elu pealegi, et kas see on õnnestunud, mis sa unistasid? Tühjad võrgud. Ja seal on keegi kaldal, keda sina ära ei tunne, aga kes hõikab, et mehed, visake paremale poole. Aga teil tuleb meelde, ju Luuke evangeeliumis seal on ju väga ilusti toodud, et päris alguses, kui Jeesus oma jüngrid kutsus, siis oli ju samasugune ime. Samamoodi natuke teises kontekstis pärast Jeesuse jutlust oli Jeesus kutsunud, et ikka paremale poole. No mis vahet seal on? Parem või vasak? Kõik on suhteline. Aga vaat ei ole suhteline, kui Jeesus ütleb, et ikkagi paremale poole, siis paremale. No imelik, miks ta ütleb paremale? No parem pool on selge see, et parem. Ei hakkagi väga seletama. Tugev on käsi ja seal üldse Jumal oma vägeva käega, mis on parem käsi. Vasaku käelistel on teistpidi see asja, aga ikkagi. Siis on vasak käsi, parem käsi. Aga seal tuleb see saak. Ja võrgud ei rebene. Tuakse välja isegi neil nagu jõudu jääb väheks. Pärast on imelik, et Peetrus ikkagi üksi lausa. Öeldakse, Peetrus üksi vedas. Kõik sai suured kalad, sai kätte. Võiks ütelda, et kas see ongi nüüd kogu evangeelium, et Jeesus ütleb, ma teen, ma saan oma elu parima karjääris või pereelus või ma olen kõik saanud, ma olen õnnistatud. Ja elus on päevi, kus sa oled nagu tipus ja on päevi, kus sa oled orus, kus sa midagi ei saa ja mõtled, et elu on tühine ja siis sa tõused ja oled jälle tipus. Et kas see ongi kõik kogu see tõotus? Ja pange tähele, Jeesus võtab uuesti selle teema üles. Ja see on nüüd kirikulooliselt väga tähtis moment, mis siin ikoonil on ka peegeldub. Aga keegi peab Jumala karja juhtima. Võibolla on see sinu pere, mitte võibolla päris kindlasti. Töökohal võibolla, et sul on juhtiv koht. Ega ta ei ole otseses mõttes Jumala karjaga. Aga ta on teist mõttes, seal me ütleme niimoodi, et Jumala looma, et vahest ütleme, et no nii kirju, et see ei saa karja olla, see on juba päris, annab seda tatsutada, aga sul on ülesanne seda asja juhtida. Kogudus on nii, et kõike ei saa juhtida. Keegi peab olema karjane ja siis on tal abilised ja ülem karjane on taevas. Aga Jeesus, keda nad nüüd on ära tunnud ikkagi, esitab siin kolm korda küsimusi ja see oleks oma ette jutlus. Ja see tavaliselt ka eraldi jutlustatakse, et kas sa armastad mind? Ja võt see küsimus, kas sa armastad mind, kas seda küsitakse sugealt ühel päeval või läbi elu mitu korda? Kui me hakkame mõtlema, kui mitu korda Jumal on meie elus küsinud, kas sa armastad mind? Sa käid kirikus küll ja üldselt elad korraliku elu ja midagi pole ette heita, aga kas sa armastad mind? See küsimus, ma tahaks selle ka jätta nagu õhku, see on Jeesuse küsimus meile. Kõigi nende kohtumiste ja õnnestumiste, ebaõnnestumiste keskel, mis me elus on, see küsimus, mida Issand ikka küsib, kas armastad mind? Ja siis on üks vanadusega seotud küsimus. Aga mis lõpuks saab? See, kui me nüüd külastame, ma lähen õde Nautsi külastama, me olime siin
möödunud nädalal käisin Hõde Saarniitu külastamas ja siis käisime venna juures üle seal Akadeemia tänaval. Ja sa vaatad, et on, tuleb kätte aeg, kus sa ise ei lähe enam kuskile. Venda Aabo, jah. Ja no sa ise ei lähe, kas on tasakaaluäired või jalad enam ei kanna. Ja sa küsid, et kas see oligi nüüd kõik. Peetrus seotakse ja ta läheb hukkamisel ühel hetkel. Aga Johannes teine, temal on teine saatus. On selline rahulik vanadus, ääbumine. Jeesus ütleb lõpuks järgne mulle, ükskõik mis juhtub, ükskõik mis tuleb, milline sinu vanadus on, et ei maksa ka väga palju muretseda. Aga Jeesus ütleb ikka, järgne mulle ja ma olen sinuga. Ja kui tänane pühapäev on ka liturgilises mõttes suures laias ilma sea karjas pühapäev, see ei ole ainult see, et sina karjad see minu karja. Või tegelik hea karjana on Jeesus, kes istub seal järve ääres ja vaatab, kuidas meeste läheb. Ja õnnistab ühel juhul, kui nad teva tahet täidavad. Et see hea karjane saadab meid kuni lõpuni. Ja see on julgustav sõnum teile. Noored, keskealised, vanad. See on julgustav sõna ka nendele pätakatele, kes siin jooksevad ringi ja lõpuks on ka julgustav sõna nendele abiturientidele, kes kellega ma homme kohtun. Need on viimased tunnid jäävad, üks nädal on veel, siis enam me praktiliselt ei kohtu, siis tuleb eksam ja edasi on minek. Issand ilmub meile ühel ja teisel viisil. Meil tuleb teda ikka jälle uuesti isegi ära tunda. Tema armastab meid ja küsimus, ikka see küsimus jääb õhku, kas me armastame teda ja kas me järgime teda. Ka siis, kui on argipäev ja ka siis, kui mehed ütlevad, lähme kalale ja naised ütlevad, lähme kohvile. Olge õnnistatud.